Osu Lumɔi Akpei ni ji Osu Traditional Council, Dowuona weku lɛ kɛ Osu lumɔi etsɛ adafitswalɔi akpei. Dani abaaje kpei nɛɛ shishi lɛ, Gua Wulɔmɔ Nuumo Gbelenfo kɛ daa shwie shi kɛbi hiimeji agbɛ. Jufɔ. No sɛɛ, ayi obonu lɛ, ni Nii Kwate Lion Sro, Osu Kinkawe Atofoatsɛ, yi jara mli. No sɛɛ, Osu Alata Maŋtsɛ Nii Kwabena Bɔde gba mli kpoo eha maŋbii akɛ Osu Maŋtsɛ Nii Okwei Kinka Dowuona, ni lɛ nɔŋŋ lɛ eji hiɛnyiɛlɔ kɛha Osu Traditional Council lɛ, ni lɛ nɔŋŋ eji hiɛnyiɛlɔ kɛha Greater Accra Regional House of Chiefs lɛ, etee baatsemɔ yɛ hiimeji abɔɔ mli lɛ, ekuuu esɛɛ ebaaa dɔŋŋ. Efee lɛ faŋŋ nɛkɛ. Kɛ Dowuona weku lɛ bii fɛɛ, kɛ Osubii fɛɛ, wɔkɛ dɔlɛ kɛ awerɛho tswa nɛkɛ adafi nɛɛ wɔkɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ wɔtsɛ ni ji Nii Okwei Kinka Dowuona, Osu Maŋtsɛ, kɛ President of Osu Traditional Council, kɛ President of Greater Accra Regional House of Chiefs, kɛ member yɛ National House of Chiefs. Bɛ etee baatsemɔ ebaaa, ni wɔkɛ awerɛho kɛ dɔlɛ kɛɛ nyɛ akɛ bɛ bianɛ tɔnɛ wɔkɛɛ maŋ fɛɛ nɔ ni etee nɔ. Ni kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, wɔbaagbele nɔ ko ni atsɛɔ lɛ Book of Condolence. Ni kɛ mɔ otsɔ biɛ kɛjɛ on the 19th, obaaŋma ogbɛi kɛ he ni ojɛ kɛ nii. Kɛ wɔsaa wɔhe kɛha efuu kɛ yarafeemɔ. Wɔbaafee be fioo ni baaba nɛɛ, wɔbaatsɛ nyɛ ekoŋŋ ni wɔtsɔɔ nyɛ akɛ bɛ nɛkɛ be abaafee. Hewɔ bɛ wɔkɛ awerɛho kɛ dɔlɛ kɛɛ nyɛ akɛ bɛ wɔtsɛ ni etee hiimeji abɔɔ mli lɛ, ahe lɛ ata jɛi. No sɛɛ Gua Wulɔmɔ Nuumo Gbelenfo hu kɛshwie jara mli. Mɛi, Osu Traditional Council onukpai, nyɛyiwaladɔŋŋ. Osu Jaase onukpai, nyɛyiwaladɔŋŋ. Dowuona weku ni nɔ ejɔ nyɛhiŋmɛi, wɔkɛɛ nyɛ kpoo, nyɛ hu nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛshɛ biɛ nɛɛ. Ni wɔba biɛ wɔtara tsɔji amli, wɔnyiɛ wɔnane naa. Ni wɔya nɛɛ tso ko akatswa mɔ ko, tɛ ko akatswa mɔ ko. Kɛ wɔshɛ shia ko ajojo, anaaa nɔ ko ni asaa ana nɔ ko. Nii ni anaa, kɛ mɔ kome naa, mɛi ni feɔ ekome naa ko egbɛjianɔtoo ni akɛtoɔ lɛ. Hewɔ nii ni eba nɛɛ, eko akanina wɔteŋ mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko. Kɛyashi be ni wɔbaato lɛ owula ko sɛɛ, ni kɛ wɔto lɛ hu lɛ, eya kosɛɛ, kosɛɛ, kosɛɛ akɛ shi, yɛ ni edamɔ, edamɔ shi ni ewo afro ba ni ekɛshwie wɔ fɛɛ wɔnɔ. Musu ni akɛ shi kɛ onukpa ko te shi lɛ, kɛkɛ onukpa ko nyiɛ esɛɛ. Aloo kɛkɛ bi ko, aloo ehɔ ko, dabi, eyaje eshɔŋ. Edamɔ sɛɛ frɛɛ ni ewo afro ba ni ekɛshwie wɔ fɛɛ wɔnɔ. Eha wɔna, ni wɔbaana nibii kpakpai, ni wɔkpaa tsɔmɔ lɛ, ni wɔkpaa wo ehiɛ nyam. Nii Okwei Kinka ye afii 57. Nii Okwei Kinka Dowuona, Osu Maŋtsɛ, Nii Okwei Kinka Dowuona. Due, due, due.